Ko te pukapuka hou a te rangatira o Te Whakatōhea a Te Kāhautu Maxwell e whakakao katoa ana i ngā waiata nāna tonu nei i tito i ngā tau e 30 kua hori. Hei kīnaki ake i ēnei titonga kua tāpirihia ake tētahi kōpae waiata. Ka whakarewahia ēnei taonga i te rā whakanui i te 30 tau o te kapa haka o Ōpōtiki Mai Tawhiti, ka tū ā ngā wiki tata nei. Ngā oro me ngā iere a Ōpōtiki Mai Tawhiti. He kotahitanga tēnei i ngā ao e rua, He pukapuka ngā hou, rongo he e rua, hahunga waiata. ngā reka e rua. Te ingoa o te Tēnā ko pukapuka tēnei, ko ngā ko te kapa haka. oro me ngā iere a Ōpōtiki Mai Tawhiti, Harmonies, The Harmonies and Song by Ōpōtiki Mai Tawhiti. Ko te kapa haka. He matapihi hoki ki te ao i pakeke mai ai a Te Kāhautu, mai anō i tana pūhoutanga. I noho au i roto i waenganui i nā pakeke, taku mōhio ko rātou aku hoa i roto i nā whare auahi i ērā wā, he kaipaipai te whai i roto i nā whare pēnei. Koira taku tuputanga i roto i te ao Māori, i roto i te, i te, i, i roto i ngā tikanga a te iwi, i roto i ngā tikanga a te Ringatū. Huakina mai te tatau Kua o aua taku atu whare te kia wā mate a mai Te te nui o te Kāhautu e aroha tito i ana, ngā huna. ā, ka toko ake te hiahia kia pukapukatia, kia kōpaetia anō hoki ērā waiata hei koha ki tōna iwi o Te Whakatōhea. Ā, nō reira, ko te pukapuka nei, ko ngā kohikohinga waiata nāku i tito o roto i nā 30 tau, engari kua kōwhiria 12 e kōrero nā mō te momo o nā kaupapa ko te reo, ā, ko nā tangi, ko te tū a te iwi i roto i te kapa haka. Ko te pukapuka karakia tērā, i te mea he kōpae ka rewa i te taha, ana, ko nā reo I kōwhiria ana ko Rāmari mā ko te hunga i roto i te kapa haka o roto i nā 30 ka tīkina mai ko tētahi, ka tīkina mai ko tētahi, ā, hei, hei, hei reo mō te kōpae nei. Te mema mō te waiariki ki runga ki te. Ricky Lee Mitai, Tapuni. I mahia tēnei kōpae, ā, i te wā o te ora, ana, kei roto anō hoki tana pāpā. I mate te tau, 2 tau rānei i mua i a ia, ana, ko, i roto o tōna reo i tērā kaupapa, ā, koia tētahi o nā tohunga, ā, kaitito rangi o te kapa haka i ngā 90 tatū iho ki ngā 2000. Te kapa haka Inā i te hoki, e Auckland kainamu mai ana ko te huringa tau 30 o te kapa o Ōpōtiki Mai Tawhiti. He nui te, te ngaru whatiwhati o roto i te 30 tau, he nui te kakenga maunga i roto i te 30 tau. Nō reira, he rā harikoa, he rā whakanui, ā, he whā rā whakahirahira, he rā whakahīhī, ā, mō Ōpōtiki Mai Tawhiti kua eke ki te 30 tau. Ko ngā pukapuka kei te maharatia, Hei te 20 o Tīhema whakanuia ai te huringa tau o te kapa. Hei taua rangi tonu rewa ai te pukapuka me te kōpae waiata o Te Kāhautu, atu i te rere marae, Mokonuiārangi, Haerehuka Edmonds, Pūkāea.